Fia whaatalo whaatu fōi pa ia man malo tato atu nuu. O mawhaiona maua maile nei whaasala launga. Vi ia le atua o tato au lia mai ma le manuia le nei aso sāpati. Tato te tapuai whaatasi, masii whaatasi ai le vi inga le atua. Amene. Whai mai le whai salamo. Ia oto vivi I atu lea I lea lii. Awa ele lei o ia. Awa e whaavavau lava lona alofa. Vivi I atu oto I lea atua o atua. Awa e whaavavau lava lona alofa. Vivi I atu oto I lea lii o alii. Awa e whaavavau lava lona alofa. O le whaia vavenga te tele na o ia lava. Awa e whaavavau lava lona alofa. Amene. O le atua o atua. O le alii o alii. O le whaia vavenga te tele. O le mai le vavau I le whaavavau lona alofa. E o ia te ia le vi inga nei tae au. Amen. Let's pray. Tama. O mato mai. Ma le oli oli o mato loto. Mato te vivi I atu ia te oe. Awa o oe o le atua o le fofoanga. O le atua o le vavau. O le atua e pule au au I mea uma o I le langi ma le lalolangi. Ma e tonu ma tatau ia te oe le vi inga ma le whaamanu uma lava. Hallelujah. Amen. To
sili le mamalu olo tato atua. E sili sili esalamaya. Sisi ole fua ole manu malo. Mami le tua. E sili le mamalu olo tato atua. E sili sili esalamaya. E sili le mamalu. Sili le mamalu olo tato atua. E sili sili esalamaya. Sili le mamalu olo tato atua. E sili sili esalamaya. E sisi ole fua ole manu malo. Mami le tua. E sili le mamalu olo tato atua. E sili sili esalamaya. Le ai se aso e peo le ne aso. Le ai se itula e peo le ne itula. Le ai se taimi e peo le ne taimi. E awa una e mole. Le ai se aso e peo le ne aso. Le ai se itula e peo le ne itula. Le ai se taimi e peo le ne taimi. E awa una e mole. Sing great and mighty is the Lord our God. Yes, great and mighty is He. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. Lift up the banner, let the angels sing. Praises to our King. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty. Sing it again. Great and mighty. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. Lift up the banner, let the angels sing. Praises to our King. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. Sili la mamalu olo tato atua. E sili sili esalamaya. Amene. Avatu saulanga viinga le atua. Hallelujah. O elamo le atua sili sili ese. We give you praise this morning. Oh, you are worthy, you are worthy. Hallelujah. Vaimea vita salamo. Mata upwe valu. A over ayatu ilo langi. Ole ngaluenga au tama ilima. Ole masina atoa mafetuna efaya. Sa ele tangata temanatu mayaya teia. Ole fesilia tavita ina wanofo mamafau. Ile matautia ole atua. Ole atua na faya mea uma. Ole atua tele. Ole atua sili sili ese. O ia lea walofa mayate tato. O se mea maofa ile loto amene. Ma o se mea tatau. Ona vi ia ai mafafitaya ile atua le neitayao. Hallelujah. We worship you this morning. Ato te vi ia oe tama. Tele mea matautia wo e faya mo mato. Ile aso ma le aso. Ato mai ina neitayao ma vatu. E taulanga fafitaya te oe. Matau lau lelei ma lau whamaoni. Ia lava oe. La u Yesu lo faola le ai se tu sama oe. O aso uma o te via oe. E mata no filo.
Tautia oe e o fofongia oe e matangofia oe e paia oe e sili sili Watala mai lela
Vaimea le Ekalesia tama. Vaimea foia I mato uma lava leita yao. Ono lo swafa Yesu. Amene, ma amene. Ya le tua vai upule salamu e luotolu fai upelima I ya. E te lau mai mea I le lau ai ma I luma o e ita mai ya.
Ia whaafeloa atu foi I nisi o fau mai po asiasi mai e tato mafutanga nei tai au. Te talo lava ia whaamanuia le atu e lau loto. Ia awane e foi fuero a inga nei tai au. Ia e alunga se mea maneia e whaapena na fisosoani lo o langa whaaleanganga. Ia whaapena fo e toa tele o taso Ekalesia le nei tai au. Ia tato te talo. Tama o e lava leo lo fai en mato tapua inga man mato sauninga nei sai au. You are the audience of our gathering here. Mato I lolo e sila mai tamaya I mato ta ito tasi lava. Fa manuia mai I mato o mato whaalongolongo a o e whetalai mai I mato. Ia o mai le mana o lo nganga pa ia I mato loto. Ina ia insuinga le leita maa. Mo le vi ingo la o fio. Ono lo swafa Yesu. Amene. Ma amene. Ia o le asa sana te aneina. Launga le whewhi au le mata upo e whaapea. O le tapulaa. Po le level. Or the standard. O le tapulaa, po le standard, po le level, pe on tasa whaalongolongo iai. E manao le tua e o iai le tangata. Pe e o iai le Ekalesia. O le tapulaa e manao le tua e ausia e le tangata. E na saunua le whaifi au. Po le ale mawalunga ma le matautia o le tangata. Po le ale o fofongi o me wo o iai le mafaufau o le tangata o la. Po le ale le lei ma le matautia o na mea umai whai le laurolangi le nei. O le vaai lava le atu o tangata pe nta tu whaalongo iai. O le matua le anga o le anga. Amene. Ona o le anga sala. O le aise tangata le lei. O tutusa pau taso umalava. For all have sinned and have come short of the glory of God. Awawa nga sala tangata uma, pa wale hawa le vi inga ile atua. O ie leina tutusa uma I lava tātou. Salamu es fu mai whawhai o petolu pentato whalongo iai. Walatou alo ese uma lava, wale anga whaatasi I lātou. E le ai se tasi wā mio le lei, e le ai lava se tasi. Roma tolu fa upo se fulu es fu malua. Fa apei ona tu sia. Ele ai se amio tonu. Ele ai lava stasi. Ele ai se na te langona. Ele ai se sa ili ile atua. Walato o ese umalava. Wale anga fa atasi ilato. Ele ai se ua amio lelei. Wale ai lava se tasi. Ia ele fai e sasu manatu le tu langa amene. Po le alo fi nau mai o e te le lei. E e so me se wa fai. Ai fai male tu supa ia wanga sala tato malava. Wanga sala tato malava. Tele lai sangata tu pesili pe la mela anga sala ifue. Ele iai masana me se na fai. Whanau umamai tātou tupunga umamai tātou ia a tamu ma Eva. Amene. Amene. O le ulua ia nga sala le nā. Tātou o mai rai tātou le malosi o le ulua ia nga sala le nā. O pisi pisia le ulua I tangata I le anga sala. O tangata uma na whananau mai a tau mai o mai lea so. Wa anga sala tangata uma. Wa le mawhaina to e sao se si le mamalu o le atua. Le mawhaina wa ai se si le atua. Amene. O le mea lale na laina au mai e le atua Yesu Keriso. Langa e tatau lava na totongi le tau o le anga sala. Na maliu Yesu lunga sa taure leisa na anga sala. O le toto Yesu. O le taule na ua whaatau ai oe, whaatau ai au. Ina ia mawhaia ono iais toi so o sanga tātou ma le atua pa ia. A whaapea le I whaia sau filifili nga ia Yesu Keriso lea. A whaapea e se le I filifili e a maile Yesu le ave ma whaaola ia te oe I le whaatua tua.
A whaapete le sa li tonu le tūlanga na, e ke fiu ke loko. Pe ave umalo wola mau tupe ma le ekalesia. Pe le ai se mea le ekalesia se le sau iai, e le ai maseo ngā mo oe. Se ivanga nā, ua e whaia le mea nā alaina sau Yesu ke riso laulangi, ma ti ngā ina fua e lungo le sa tauro. Ina ia e talia ma o talia o ia, o le whaaola ia i tato o ma. Everybody must accept Christ as their personal Savior and the Lord of their lives. E le whaape kusa pe ke le ialunga oi, pe ke le palau vale, pe le isa o mesesenga whai o oe lava ma liena o loko, o oe o tangatang sala. E se mo o mia Yesu ke riso, e se mo o mia le whaolatanga, e se mo o mia na e to tuli a Yesu ke riso, ma whaafetai e matalia o ia ave maali i, ma whaola o loso i fua. E ta tau tangata o la umalava, o na whaile tu langa nā. Ia ele o le la unga nā nei tai au, ai o se whamanatu, ona o le mea e te tau, o na whainge ke ua alu lo o langa ako, e loku. Ai umai fonga, e ke le alu le lang. Kwa i ngau a koa kupe ngau a kolo, kai mi ngau a koa mea uma. Wale ai se benefit mo oi, wale au atu le manuia o mea uma i ate oe. So, pela na la unga le whaiwhi au. Hai mai wale a ngata, wale ai masesi le lei wale a ngata uma. Ona ole ang sala. Tasi la le meo losa ili le atua le tangata pina la unga le whaiwhi au. Te ropo mana tua sisi. Ole a. Ole loto mawalalo. Ole loto mawalalo na te iloa ai wasa se ilu mo le atua. Ole loto mawalalo e na te iloa ai ona sala mo maliliu ese mai le anga sala. A toa maala o le anga sala. O se upu la patai, o se upu wha mawhanawhana, o le upu e eile wha moe mo le lei, mo le tangata, pe a whaalongo mawhai. So this morning, tātou tusi whai tau, ia o le tusi o tātou tau loto ina. Ka ko la iki mai a tau loto le tusi lea, salamo e luas fuma tolu, whai upu mua, e o le whai upu e ono. Tātou tusi whai tau le nā, salamo e lua tolu, whai upu mua, e o le ono. A le i whai tau al tātou tusi. E le ngalo ia te au salamo le nei. Ia so alawa le, valawa o le titi. O se manatua, o afi aso sa malama pe atu o le lotu. E whai e ia o ngal whai au lon fale. Every Sunday evening at the Vaimea house, we will be asking lea onga la le whaiwhiau. E whesili mai e whaiwhiau, po lea le matua le launga. A si ila e lunga lau lima e tali le whesili. Rona winga e le ngata e te tau whaiwhiau le tusi o le tuspa ia na launga mai ai. Ia e te tau loto atu fo iai le matua o la na launga. O le mela le angai, ona e whaapito lava mātou nei la iti lava i lumo whaiwhi au. Ai o tangata mātutua e nofo i tua. Ia, o le mele angai, e nofo whaiwhi au malana mautofu umi lava. E le ngata o le mautofu lea e umi. A la witi, pe o le si o le whai. Ka mangan mo kua ma ingi a pe a mauai oe. E se lo alau tali, e afulo le mautofu al whaiwhi au. O inala le au nga whaiwhi au, na o tau loto ina mai ai le salamo le luas fulmal tolu a o le titi lava. Mai lo le titi ia o mele asol nei, e le ingalo ia ti au, le salamo e luas fulmal tolu. O te lei loa poto e whainia o ngā fiafi e tato Ekalesia, e whakasa ia fiafi o aso sā, whesosoani ta maiti tau loto le upo le atua. O se mele le tele talo sia o whaawau pea. So let's read our Bible
toi whaitau I fol tātou tusi mātai o yo le salamo e luas fu matolu whai upu mua e o I leono I ia. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me to lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. He restores my soul. He leads me in the paths of righteousness for his name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil. My cup runs over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Whaangaina le whai upo e lima, e tau lae ia ele tatou, tal noanga le nei tae au. You prepare a table before me in the presence of my enemies. E se lau mai le lao ai maa au, I luma o e ita mai I a tia au. Whiwha matala atu le lau lea e tala noa I a ele whaisalamo. Whamai e te lau mai, o le lau lea po le teipo lea. E wha apele wha matalaina, o ni papa maa fola te telea. O papa maua lulunga e tai iai e leo ana mamoe e a ai. O se lau ta ua. O se lau e mo o mia e mamoe. O se lau e ta pena lelei e le leo mamoe. E lea na tutuli iai mamoe o le lau lea. E makua I ka penga lava lau lea po o papa nei. Ia ono fato a alu lea ta tai atu iai hafu mamoe. E se a ta pena ai le papa lea po o plateaus ia. The table refers to the high flat plateaus that shepherds prepare a rich summer grazing pasture for their sheep. But before they bring the sheep there, the shepherd would inspect and clear the area of poisonous plants, thorny bushes, and alert the area for dangerous predators like snakes or wild animals. O le lau lea e tā ua le tato whaitau ngā tusi. E whaatatau I papa mawalulunga e ta pena le leo mamoe. E ta taa ai, ma ai, ma momoe ai le lafu mamoe. Ai le ta tai atu le lafu mamoe lunga o papa nei. E matua ta pena le lei, e le leo mamoe. Ai sea, e mo o mio ona wha mamawa o le te leo teimi. E iai ngata, e fo ili ona, po ni la au o ona, e ono ai ane mamoe, ma wha umatia I fo ilea. Au whai tau ma wha matala atu le wingo le papa le ta pena le wha tatau e saramo e luasu matolu. Tau lo ma fau mo lo loto o oio le mamoe, o Yesu le leo mamoe. Na mai ai ana ta pena le atua e ala le maliu I Yesu Kiristo le papa lea e tātou te la lafi ai ma tātou malu ai o hai le papa o Yesu
o Yesu o le tātou whaaola, o le tātou so o tanga ma le atua, o le ala o le manuia o le atua e o mai ia i tātou. So o le laulau la le tā o tātou whaitau ngā tusi, e whaatatau i papa ma o lulunga e ta pena e leo leo māmo, e ta taa ai, ma a ai le lafu māmo, e mamu moe ai fo. Ai le i ta taa i atu le lafu māmo i lunga o papa nei, matua ta pena le leia le leo leo māmo e wha mamā uma masiaki po i ene ngata, liona, po ni la au o ona e ono a ai e mamoe, ona mamai e lia, pe wha umatia e foi. This meticulous, serious preparation of a safe and abundant food source ensure the sheep can graze without fear in the presence of enemies. Predators such as wolves, po luko fe ai, bears and lions often lurked in the surrounding valleys and crevices, watching the flock from a distance. E tutu mamau mai leona ma pea memna, ma mai tau mai mamoe. That's a picture of the enemy. E tātou te whewai, tātou wheau ma tātou ngaluenga, tātou te tā oto ma tātou mamoe, a ole fili, fe mai ea, e fe alu alua ai peise a. Peise leona fe ai, o la me mana o ai, sa hei le maa moe. Fa a umma le maa moe, ai le maa moe. So as we talk about this, picture Jesus Christ. Na te ufi ufi i tātou o tātou moe. Na te si o mia i tātou lo na alofa tū noi, mea uma tātou si o iai. Elena o le pō, a o mea uma tātou te whioa ai ai. O lo o whaape na o na whialua loa ai le whiri, e sau muli muli i mea e o ai maa moia le atua. Aisia, e manongi maa nei e le ai, la wama maa. Amene. Wa whaama maa ina le toto Yesu Keriso. Wa mangongi la le ayan maa a lionga, sa kangi. Ka on kang ni ma mo e siling ma nga o sa ka ni fa uma tia o le kalesia le tua o oe ma. As long as the sheep stay on this rocks, this plateau, they will be safe. Pau lawan mele ma mo ia ongi alu ese ma le papa lea. Papa wa uman ta pena. Papa wa uman saunia. Papa wa uman whaamamaina. Mo lona file mu, mo lona saunga le mu. Pau lava, ia awa lava, nge i oso ese mare papa. Amen. Awa o lalo aku, ia lai whioa i fwai ngata. Mea umai ono la matia e leo la whapena maa moia le atua. Ka ilo fo ese saungi ungi o leonga e ai maa moia e lunga le papa. Ma le saungi ungi mo e sākangi e wha umma oe. Ia ave ese lau loto mai le atua. Ia wha umatia lau fia i sau lotu. Ia wha ati ngā lau loto ina ia motu sia le mafutanga ma le atua. Aisia, o le mafutanga le se iloa ai ngalue ngalfili. O le mafutanga le e la patai ai oe le leo maa moe. O le mafutanga le file e mu ai lau loto, ma ye le poto i lau loto, ma e mate poto ai, i mea uma e te alu iai. Langa o le makua i maka ika mai o ti apola. Ia tātou. Awane e, manatu whaatau waatu langa nā. The devil hates us with a vengeance, and he desires to devour us. Devour your faith. Devour your Bible reading times. Mana oli ti aporo ia makoi fa umakia oe. Fa umakia lo fia. Fa apisi oe le iskei me fa ikaukus pa ia. Fa ale la va oe e kalo ako e moe wale ise malosi o tutoi. We may not see him, but he's here. Amen. He's everywhere. He is everywhere. Ia awai la, ona tātou matahala,
I le tūlanga le nā. Whai mai tā vita o Jehova o lo leo leo mā moe o ia. Le ai se meo te mativa ai. Can you fathom that? We are so familiar with this psalm that we miss the promises that is for you and for me. Wa tātou māsani te le salamo lea, wa whai tau whaatau loto. E le leina u lotau loto pat, wa avea ma mea ngau se mea memu ai. Ai ngalo ia o le maka u kia o lo sao nga le mu, le kokongo salamo lea. Pena wha manatu so o atu, o lai mata ala le atu e whaatau nua na fionga malava. Aisa, e le pepelo. E ngalo le tangata ana forofolanga, ngalo le tangata ana whai una whai. A o le atua, e le ngalo. Ia o la on tatou mata ala le tūlanga lea. Ka mai la tā vita, o loo leo mā moe o ia. E lei se meu te mativa ai. Te le mativa le fi le mu. Te le mativa le loto le lei. E se le mativa le ono sai. O mea umai e le ai e mata. A o mea e le angai kako. E le ai e mata. A o i atake ki Apollo. Langa a atake ngā wa a feel or physical. He comes to the spiritual to get into the physical. Inga ia manifest mai mea e kuako ti Apollo yo loto. So whamaila, na te avea au i le wā mua o te ta oto ai. Whamai salamo se lau whai upo e tolu. Know that the Lord is God. He's God. When our hearts condemn us, when the enemy comes and pressure us, steal your peace, steal your joy, when the enemy comes to blow out the fire of God in your life, remember this. Know that the Lord is God. Ia o toilo o Yehova, o ia lava le atua. O ia na whaia i tātou, wa whai foi i tātou mona, o lona nu i tātou, o le lafu mā moe, ua ia whangaina. We live in a world full of hate, animosity, and resentment. Strong feelings of dislike and ill will. O lo tātou wola i se lalolangi e tumu le ita, ma le whaamisa, tumu le ino, ma le manatu whaapito, e tumu i mea leanga malava. O lo tātou wola i se nofuanga e le mauti noa. O se nofuanga e le mawhai o na tuu iei lo whaatua ma lo whaamoe mo lo saunga le mu ai maise se saunu unga le lei. Nofuanga le mauti noa. Ai sea, e le loa al tangata lon taimi. Le loa al tangata lon aso. E le mauti noa. We wake up strong today, but we don't know the next 24 hours. Ai masese o tātou I loa. So, e tātou te le ofwai la, I mea nā, aisea, o le lalolangi pa pe anu wha ingoa so o le whaiwhi au. A fallen world, fallen people, fallen everything. Tātou te le ofwai la, na whaia le atua le lalolangi le amatanga, o na sila atu leo le atua I ai wale lei, wale lei mea umai tusa malona fina ngalo. Le ai se mai, le ai se mativa, le ai se fefe, le ai se fia ai, le ai se tangi po o se ita,
Na whaia le atua le lalolangi e atoa. O na tuu le ia o tangata. But we know the story. Na e te iroa le mea na tupu le ulua i tangata na tuu i tutonu o le whaato anga a le atua. Lan men tupu, kolo kwa sa kangi, kalangoa iai, kalangoa ifo iai, ngalo umal men whai atua i le atua. Don't be overconfident of your condition as a spiritual person. I want e manatu le confident. Mautinoa lo malosi faale hanganga. I want e manatu wa mautinoa lo tulanga ilu mole atua. Yes, we know that we stand with Christ, but ole mea e faawau. E faawau sa valinga. Ke leilo aku le sifia kausanga o lumana i mai. Ai ta tau ia i tato, on tato mau i le leo mamoi. Magako woi nunga le papa mawalunga lea. Oi le papa mawalunga, o Yesu. Pe ona o leo mamoi ta pena papa mawalunga ia. E tata ia tuaile ia o mamoi e ta oto ai ma ai ma momoe ai. Fa pena na ta pena le tu Yesu ke riso mo tato. O le papa mawalunga tātou te sao ai mai le fili. O le papa mawalunga tātou te sao ngā le mua iu whana ti Apollo. E whana mai lau loto le ita, whana mai lau loto le anga, whanga mai lau loto le loto si ngā. E le tupu fua mea nā. Mea monia o le lata lava o lau walu le atua. O mau kwa i kuku a ai a leo sākani, e whanga o ye e oki. Ele fa apea ila la ele so onga so ai a Yesu. Ve ai sa vali pe oi male atoa. A lofa pe oi a Yesu, vivi pe oi a Yesu, tatalo pe oi a Yesu. Fa awau le lo maftanga ma Yesu. Ai ku ale fili e fai a ia. Amen. Ele ai se me mafaina pai mai. Se ilonga e fa atanga ele atua e kai me fa akanga ele kwa me kupu. And many times we cry, we weep, we condemn, we judge, we question. But e tu ato me uma. O lo iai lava le tua. Ngai lo le leia le kua mea la akupu. He saw it and he knew it, but he let it happen. I don't know what you may be going through. Tu tupu me fa pena. Le me mana o ai le tua. Salamo. Koe halu lalo lafitanga ke lafi maluai. Toe wha atupu, toe wha faulo ma losi mai le li. Amen. Kusa pe kangi ma fusu, ai fusu pea. Fusu pea. A wha pe mwhainga e whai ali kingon me ngā, ki ngā kokol nguku alai fusua. Wha whewhea langa e le fusu msa kangi le ilo akur kingo. Amen. So mai lava le amatanga, e tasi lava le sili ese, o le atua, e tasi fo le leo, e le ai se isi leo, e te whaalongo iai, leo mamoe. O le leo le ana whawina le lalolangi, whai mai sasa ona nunumi le lalolangi, ma ua ngao. Ona fetalai mai leo le pongisa, fetalai atu le nunumi, fetalai atu le ngao, ona alea, ona tūlanga mai leo mea uma e tusa ma le leo. There was order where there was no order. Everything obeyed the voice, what the voice said. And God, after he spoke, looked at everything and he said, it's good. It was perfect. God made a perfect world and he put in it a perfect man and a perfect woman. Well, we know the story. Na whaia le atua mea uma le ato atoa. Ku ule i eo ka māloa lai a koa. Ku i e malwhawhinge lai a koa. Iau tatou lon men tup. O mai le atoa.
we know the story that Adam and Eve heard another voice. Nga umang whai ako ele voice o le atua tau tā lātu le atua mwhaalongo i le leo le atua. Ka nga umala awia ngai ai mea ia pule ai o lua. Tasi lava na mea aune i lua pai ai, aune i lua ai o le la au e loa ai le lei ma le leanga. Loa le lei le atuele ma whaingala handolinga le loa le leanga wai. E draw lava kaka i le leanga. Somehow they are drawn to the dark. So they heard a different voice, another voice. A voice they haven't heard before. And this other voice gave them an offer. Sa whaalongwa la o le leo le atua mga wa inta fi le muai. Aina ua whaatanga lesi leo le ai e tauta latu. Na whaalongo iai aisia i ele ofa ngā laku ma le leo le ngā. I ele mena ofo atu le leo le ngā. O le ale mena ofo. E pei ai o lua ni atua. E se lua i loa le lei ma le leanga. The offer was, obey my voice and you will be just like God, knowing good and evil. And they did. They obeyed this other voice, the devil's voice. Today, the world is flooded with many voices. There's an overwhelming amount of information, opinions, social media, and so much noise in the modern world today. We are in the age of information overload. The constant barrage of information from the internet, social media, news, entertainment, it's overwhelming. And as a result, we are faced with a spiritual and moral confusion. Ke leo ye we lalangi vai taule nei. Leo ese fo linga mai ele lei. A me o tupu I leo ia, wanga oi ina lau taimi. Wanga oi ina lau loto. Nga oi malua mafutanga male tua. Aisia wahalu umalau kaimi isi leo ia. Amene. Moral confusion. Moral ole. La fasa mole moral sami. Moral. Pole lo le sa o male se. O le ala o confuse kangaka, po o le fea tonu e sao, a o le fea tonu e se. Po o le mea lai fea maile lalo langi e sao, po o le mea lai fea maile atu e sao, po o le mea lai fea maita ngata e se, po o le mea lai fea maile atu e se. Awa wa whawhea ngai mea ia o le mea sao i le atua, wa se il tangata. O le mea se il tangata, o le mea lai sao i le atua. There's confusion. Psalms 93 verses 3 to 4 says, the floods have lifted up, O Lord. The floods have lifted up their voice. The floods lift up their waves. Wa ngongolo wa uute tele le leo ngalu. Wasi itia leo o mea nei. O si itia wa le la ngona le tangata le leo le atua onga wa uu ki kele le sami ona wa uu te tele mea nei ona wa maanai le lalolangi wa uu ki kele le maangai le lalolangi wa mo wa tuai le leo le atua a wa esel me wa alu ea le tatau whaalongo. That's why I am thankful for Psalms 23. The voice of the shepherd is heard again. There is hope for the world.
Psalms 23 is noted as the most popular, the most loved, and the most quoted psalm in the Bible. It is known as it is known as a wilderness psalm written by David from his personal experience as a shepherd of Israel. Te leo taimi tātou te whaalongo I salamo lea. O tala noa I taimi o maliu pe o I kele anka ko whaalongo ai o quote mai I le salamo le luasfu matolu. Taimi o maliu. Taimi e ui ai mea whaingatā ma mea ti ngā. Tātou te whaalongo I taimi uma. I taimi wa whewhe ai ma whe mea ai. Taimi wa uti ali whaasoa mana tuara o leo māmoe. Taimi o le mautonu tapa leo māmoe. Taimi o le mautinoa mo o mia leo māmoe. So o le tere lao taimi. Tātou te whaalongo ai le salamo lea o taimi whapēnei. Taimi o eise mana onga. E ale ai lo se mea ia whakakia fo leo māmoe. Ai whaia ka kouia. And that's exactly what Satan wants. O mea tonu lava nā e mana o alti Apollo. So we always hear Psalms 23. We always hear it recited at funerals or memorial services because of its message of comfort, hope, and the promise of dwelling in the house of the Lord forever. It provides comfort to those grieving. It helps people navigate themselves when they find themselves in the valley of the shadow of death. Psalms 23 is a reminder of God's constant presence and care, even in the hard and the most challenging seasons of life. So, e lo se me tupu. Lop ako ngalo mai si fai upo tuspa ia ai mafakia lo loko me fa pena pe fa anono te le taimi o salamo le e saule mafau pe ai ni me fa pena watula e mai, which is exactly why David wrote this psalm. He wrote this psalm from his personal experience as a shepherd of Israel. And so he uses the familiar image of a shepherd and his flock to describe God's care, God's provision, and God's guidance in both peaceful time and dangerous times. So it's not surprising that people find it comforting as it portrays God as a loving shepherd who provides, who protects, and who leads his flock. Amen. The enemy does not always knock at our front door. He slips through the cracks in your foundation. So guard your heart, strengthen your faith, stand firm in Christ. Tēnō taimi le sarki aporo kui me whikoa. Le eva ai po fele mela e avangoa, po ka espiko whikoa wa esinga avangoa e ofi mai ai. Ia ona o lao leanga, ngai lo le leifo ia wa esfa le kongu I lo tangata. Ona fia lo te apo le oso mai ele awala na. Proverbs 3 verse 7. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and depart from evil. Awa te whaafia poto I lo lava ta mai ma tsa ai ho mata. A ia matau ia Yehova. Ma alo ese mai le leanga. Blessed is the man who makes the Lord his trust. Amuia tangata whaile atua mona malosi, whaatua ia teia. Who does not turn to idols? That is idolizing powerful but godless individuals who possess fleeting worldly glory. Mai awatu lo whaatua idols po o pun whatangata me le se ola. Sometimes idols are objects or people that we idolize
ona silia lo tatou whaalongo ia latou whautuanga, nei lo tatou wala au o le atua, awa o ie mwhaiona la whea i mai i tatou. Me mai Yesu i le Ioane se fulu whai upa lua fitu i le lua valu. My sheep hear my voice, and I know them, and they follow me. And I give them eternal life, and they shall never perish, neither shall anyone snatch them out of my hand. E se lau mai le la au ai moa au I luma o e ita mai atia. You prepare a table for me in the presence of my enemies. The table refers, pelana fe atu o le table lea, ia o papa moa lulunga ia, e sa pena ina awale, le avatu e o mamoe, e mamoe e mawhiwhi le muai. O le naunauta inga o le fe au le nei tae au. E tatou manatua e iailau leo mamoe. You have a shepherd. We have a shepherd. O le ale a ngā nā mea. Ke mo lulu ingai oe. Te me whaanoa noa. O ai ele I o yes whaangongoa. O ai ele ia whaina sona loto mama momo son tangata lilo. O ai ele ia o yeni mea whapena. Lo kako ola laulangi kupo e mea ki ngā. O so whainga le fili lau loko ma lau mawhau. Ai whaafetai. O Yehova lo tatou leo ma moe. E le moe. E le lava vale leo ma moe tangata. Ha o le atua. E le tu le moe foe. E mataala. E leo ma pui pui. Ma alofa mai I tatou. E tatou whainga malanga. Amene. O Yehova, o lo leo ma moe o ia. Le ai se mea te mativa ai. Te le mativa le oli. Te le mativa le file mu. E se le mativa le loto le lei. E se le mativa le anganga tau mawhai. Kelo kaiminga ke mawhawhau o kupe. O makiva o kaku vape o mativa I tupe. But this is more important than money. Kele kaka mau o alai moe pe lai moe lungo ala. Eva ai mai le ke savali vali aku lai amu ia mai. Kele o ilo aku. Ele o au mau mea umofoi. O la fo ia ingai kaka lai mau la ko mea lai mau al file mu ia Yesu Keriso. Amen. O amai oel nei tai au. O amai lau savlinga. O ma ona oele ma moe le atua. O e fia o e mau al file mu. Vi ia le atua, o lo iai le tātou te sulu iai. E malama lama I mea umalava. Jesus knows the needs of his sheep, just as a shepherd does, because he is our shepherd. We are his sheep. How awesome is that? A whaape ma ko I ka penga e leo ma moe, ka ngaka, papa nge ele moe I ma moe masaunga le muai e malolo ai ma ai e ma moe ai. And yet Jesus is our shepherd. How can we not rest? How can we stay away from him? Fa fian tatou tu mamao mai lu tatou leo ma moe. O le tu mamao o lo le fai sa o le tu spaia. O lo le tatalo I le atua. O lo le ai o sau taimi panganoa. E te lua tala noa ai ma le leo ma moe na maliu mo oi.
na maliu mo au. That's his love for us. Cannot be compared to earthly shepherds. God is good. God is great. He's awesome. He's worthy of your praise. Awak whaavai. Awak whaavai. Awak solmuli. Wewa ai mea kukupu mai lalang. Laka le fio mai o Yesu. Ia kua foi la le laka mai. Ai ke le lolo wa somoro kai. Po kai au po ngangei. Kau le whaakali na ia se ia o mai le end of days. Our days could end any time. E le iloa le tangata lo naso. Pau le me ia e iloa. O le atua. O le leo ma moi le lei. E alofa ia ke oe. Po angi wha asala o ilo loto. E tu saai ma lausa valinga. O a mea ki a polo lo fetu leni atu e fe. E wha vai lo wha tua ma lo wha moe. Po a awala lo wha ngal ti a polo. E sa lepe ina lo file mu manga hoi lo fia. I e loa. Lo leo ma moe e tu mo oe. Ka mo e leo ma moe o oe o langa ma moe. Au e te nofo i nama e tangi ai. Ma ke uko i fiu vai a kuale ai wa ai sa wa oe. El fili. Amen. Winga umiele vai a kupu lo po ai el fili. Wasa e ka ele lionga. Po ai se monkey. Umiele vai a kia oi. O la afisiri ngiema masalomia. Po le mea e o wha le kongu mai whaingal fili. So mai ko kongu le pa ma moe. O I e tau sialo wanganga, tau sialo mafaufau, wha a poto oe ina I e eiloa, e sili atu le malosi o le o ito tono le mamoe, ngai lo le fili o le mamoe, la inga lue mai fafo. Amen. You are strong. You're the man. Amen. I'm the man. I'm the girl. Amen. Christ is in me. You belong under my feet. Get away from me. You can say the same. You can talk that way to the devil. Who told you to come into my space? Who allowed you to say those things to me? How dare you say that? Get out of my sight. In the name of Jesus, you belong under my feet. The Bible says, and then you quote the word of God to the enemy. You quote the word, sola, fefet ki apolo, ile upole ato, pe ole ufanga malosi, fanga aku yai. Ele loa lo la fitanga, ele loa, ale ukula ufanga o lo fa akokua le upulea. Ye ole ala o me la fa yaku. Sa wal ki apolo poa o ele ke pulaku. Ai sea, le so kaba. Le so kalka. Le se mete ufi na oe. We have the word. This is our shield. This is our wisdom. This is our hiding place. This is the bullet of our faith, the word of God. Amen. Yes, e kumainga na ilunga. Ia mai le upo le atuele fo I fua. Watu le awa no nei. A wha pe o whetalai le atuelo loto ke ofo pe ale I whetalai ma e langona leo le atua. Le sau le luma I whaise lua tala ma le atua. E ese alo sa whae mai lo no fua. Ese le sa vali o le wha atua e te tuwa e lo no fua. Me e susu mai luma nei. Whaise lua tala ma le atua. Fato ese ia te ia. So e whaafole lua mawhtanga. So e tui nātu oe ia te ia. Ma tui nātu ia te ia. Me uma o longa mawhai lo lotu. O avenga uma ia kako ki amoina. Ele fina ngalo le tua e si amoina. So I'll give you this time to come to the altar. You're not coming to me. You're coming to your shepherd.
who cares, who sees, and who knows what you need. You can come.
mai te oe le atua le nei tai alo matau leo leo ma moe le lei. Talo ta male file mui ai lunga lo whanau. Ia whapupula ina matau lato nganga le atua. Ia lato ilo atu lo mamalu. Ia lato ilo atu lo le lei le atua. Moe lato le nei tai au. Whawhetai ta mai mana onga umo tu ina atu lumo lau fio. O oe lava o le leo ma moe le lei. E te tali mai e tusa manuala a watu lau whanau le nei tai au. Ia vi ia, ia vi ia, ia vi